Maguri ja fertilizer ni jakwirigirwa kwina makinya nkuruki na kwendwa rungu rwa ciringi 3500. Akiaria kagita karia akuriungite nthiguru ya Tanzania kiri kiwanda gia kuthondeka fertilizer, minista wa urimi aja nthigurune ya Kenya, CS Mithika Linturi, na kuuga rua mono bakambiria kugura fertilizer iu ya kuma Tanzania, iria ikiendwa na maguri ja nthiguru aja nthigurune ya Kenya. Boniface Mongera na nteto iji ikinya. Maguri ja fertilizer mubuko jumwe juri ni ciringi 3500, nandi jairigiri kwithirwa inya jakinama nkuruki kweja kwa thirikari ya Kenya ikambiria kuthuguria ingi kuma nthigurune ya muturi ya Tanzania. Akiaria nyuma ya kurunga kiri kambuni ya muntu kiumbe rutere rwa Tanzania iria ijikene ja Intracom, na iria ithondeka fertilizer iria ijikene ja Fomi, minista wa urimi aja nthigurune ya Kenya Bwana Mithika Linturi, nandi naugite murigo jwa kuthuguria fertilizer kuma nthigurune cia chonko jukethirwa jukinama na inya nkuruki kwithirwa jwitintikiria maguri kwithirwa jakinama. Hii unajua sitaki meli ya kubeba kupeleka pale kwa boda. So kwangu hata ile gharama ya ukiangalia ya kubeba fertilizer kutoka Belarus ama kutoka pande gani ya dunia na the time ambayo inatoka ni gharama tutareduce, sababu hapa Tanzania kwani si ni kufika hapa boda na truck na kuchukua na kwenda. Kwa hivyo gharama itaenda chini. I am confident because of the source of cheaper raw material, the distance from here to our country, and of course, being partners and members of the COMESA region, the East African community, there are other things that we can discuss and be able to give each other support and to ensure that we have available cheap fertilizer for our farmers. Kuringana na kambuni ya Intracom, fertilizer yao bethirwa bemithondeka na mung'ana jwa 50 jwa mburi ya withire, na mung'ana jujungi jwa 50 iri kimiko. Ile takataka ya ng'ombe watu wanafikiria ni ya bure, sasa inaweza kupata soko. Kwa hivyo nimesoma mengi, mengi nitarudi nayo, narudi nayo nyumbani, na itanibidi mimi nikae nimweleze rais wetu yale nimeyaona, na niwaambie Wakenya wawe popote pale, wawe na ile hope ama matumaini ya kwamba shida yetu ya mbolea ambaye ni kidonda sugu katika taifa letu tutaweza kuimaliza hivi karibuni. Thirikari ya Kenya gukurukira ministry ya urimi ni ithiritwe ijukia mukondo jwa gutigira ni ikunyanyia maguri ja into bia munda na gichonko farm inputs, ja kwa ngerekano fertilizer, kenda gutigira murimi atithirwa akinyirika kagitene ga kurima. Nteere inyingi cia nthiguru nacio icieterete ngai ya muratho gwa kagita kangi ka mweri jumwe na nusu, na nikio nandi minista wa urimi ja nthiguru ya Kenya Bwana Mithika Linturi akwithirwa agitia na akinama urio no motho gutigira kwina fertilizer inyingi ya kung'ana. Subsidies cannot be sustainable. Ndio unaona sasa tunajaribu kukimbia kila pahali kuweza kujua ni vipi tunaweza kuzalisha mbolea ambayo itaweza kupunguka zaidi ya ile bei iliyoko katika masoko sasa. Hii itatubidi tukae chini, tuangalie na tuone vile tutaweza kujipanga ili in another few months tuweze kuhakikisha ya kwamba by the end of the long rains that we are witnessing in the country in another one month, tumejipanga ili mwaka ujao tuweze kuhakikisha ya kwamba tumepata fertilizer ambayo itaenda chini ya hiyo kiwango cha shilingi 3500, na ili pia sisi kama serikali tuweze kuondoka kwa mpango huu wa subsidy. Ntuku ya igoro, rutere rwa Mombasa, munini wa Rais Rigathi Gachagua narethirwe ikiruguria fertilizer ya kuthuria iri ni kimaguri, iria ikethirwa igita nteere 12 cia aja nthigurune, iria thirikari ikwenda kwambiria nacio, kana na gichonko, pilot areas. Nimeomba rafiki waziri hapa na huyu mwekezaji, siku ile nitakuja nikibisha milango hapa kuomba fertilizer ama kununua, nipewe nafasi niibebe, sababu ni ya bei ya chini. Inaonyesha ya kwamba inajaribu, inatengeneza udongo unakuwa mwema zaidi. Kwa hivyo, sababu ya huo uhusiano mwema, atufungulie tuweze kuipata. Kama nchi tunayo mahitaji ya mbolea na imekuwa ni changamoto kama ilivyo katika nchi zingine, na tunategemea sana mwekezaji huyu atatusaidia sana kutatua changamoto hiyo kwa uwekezaji huu mkubwa ambao utasaidia upatikanaji wa mbolea kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kwa sababu huyu ni mwekezaji, lakini vilevile ni mfanyabiashara, kwa hiyo anayo room pia ya kuhakikisha kwamba anaendelea kuyapata masoko ili kuendelea kukuza kiwanda chake. Nkiripotera Ntoshero TV wikendi, kuuma aja king'inang'ina kithuke Nairobi, mbita Boniface Mongera. Akari batiri wodi.